أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъер гьабулеб кинабго гӀамал Аллагьасе гӀололъун батаги. Гьаб какде рачӀинги, цинги гьаниб вагӀзаги, гьаб вагӀза камералъ бахъун запись гьабиги. Гурого, гъоб буго гӀадада хвараб гӀамал. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى». ХӀакълъунго, гьабураб гӀамалалъухъ кири-хъвай букӀунила нияталъухъ балагьун. Ва щинав чиясе букӀунила жинца ният гьабураб жо. Цин какде рачӀин нилъер, мисалалъе, цоясул букӀина Аллагьасе гӀоло, цоясул букӀине рес буго, живги вачӀунев вукӀин гӀадамазда бихьизе, цинги цогидасул жив вачӀинчӀони гӀайиб щвезе хӀинкъун. Элъ ният бацӀцӀад гьабизе хӀаракат бахъизе ккола гьабулебщинаб гӀамалалъулъ. Хадуги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, щив чи вугонила жинца доб Маккаяса Мадинаялде гьижра гьабурав, Аллагьасухъеги Аллагьасул Расуласухъеги, ай диналъе гӀоло. Гьесул гьижра букӀунаха Аллагьасухъеги Аллагьасул Расуласухъеги. Гьединго щив чи вугониги жинца гьижра гьабурав доб Мадинаялде, добго Мадинаялде, добго къагӀидалъ гьижра гьабурав, амма доба Мадинаялда жинда щвезе бугеб цо дуниялалъул боцӀи гӀоло, яги дой ячизего цо пуланай гӀаданалъе гӀоло. Гьеб мехалъ гьесул гьижра букӀуна тӀаса бихьизе гьижра, диналъе гӀоло гьижралъун бихьизе гьеб батананиги, ният гъосул букӀанаха доба щолеб дуниялалъул боцӀиялъе гӀоло яги дой ячуней гӀаданалъе гӀоло, гьеб мехалъ гьесул гьижра гьелъул букӀунила. Элъ дол салафу-салихӀуназ цӀакъ кӀудияб кӀвар кьолаан, цӀакъ кӀудияб гьиммат кӀвар кьун гъоз хал гьабулаан нияталъул. Ал-Имаму ШафигӀи, радияллагьу гӀангьу, гъос хъвалеб буго: «جدير بكل عالم أن يكون له خبيئة من عمل صالح». Щинав гӀалимчиясе рекъолила. ГӀалимчи вукӀуна гӀадамасе вахун, цинги вагӀзаги гьабулев, гӀадамасе вахун дин малъулев чи вукӀуна, гъосие рекъолила гъов гӀадамазда бихьулареб, гӀадамазда цинги рагӀулареб, жиндаги Аллагьасдаги гьоркьосеб цо гӀамал букӀине. «فإن ما ظهر للناس قليل النفع في الآخرة». Доб гӀадамазда бихьараб, гӀадамазда рагӀараб жоялъул ахираталда цӀакъ дагьаб гурони пайда букӀунарила абулеб ШафигӀияс. Гьелъ Абул-ХӀасан ал-Мавардию, рахӀимагьуллагь, гъов ккола ШафигӀи мазгьабалъул имамзабазул цояв, жинца гӀемерал тӀахьалги хъварав. Гьанже цо къоялъ жив унтидал, жиндир гӀумру ахиралде щун букӀин жинда халлъидал, гъос жиндирго гьудул, ХӀамим абулев гьудулги ахӀун, гъосда абулеб буго: «Жинца дуда гьарулеб бугила Аллагьасе гӀололъун, гьаб дица дуда абураб жо, дун хун хадусагони къватӀибе бицунгейила дуца. Мун балагьила гьадаб рукъалъул букӀуналъухъ. Гьадаб букӀун цӀун, рехе-рехеде цӀун букӀунгун дора ругел тӀахьал ругила гьалаб квералъ хъварал тӀахьал. Жив вугила гъозул автор. Жив хӀинкъулев вугила, жиндир гьабураб гӀамал цо Аллагьасе гӀололъун гьечӀого бугедалила абун. Жив рухӀ бахъиялде лъугьараб мехалъ, мун жинда аскӀовеги вачӀун, жиндир хъатиниб лъейила дуца квере. Дица дур квер данде къанани, цинги гьеб бугила гӀаламат, Аллагьас дир гьабураб гӀамал, гьадал тӀахьал хъвай къабул гьабунгутӀиялъе. Дуца гьел киналго тӀахьал инеги ун дове гӀурулъе райила гьел. Амма дуда халлъанани, дица дур квер, ккураб квер биччан тей. Гьеб бугила гӀаламат Аллагьас дир гьабураб гӀамал къабул гьабиялъе. Цинги дун хвараб мехалъ дуца гьел тӀахьал гӀадамазда гьоркьор тӀиритӀизарейила, пайда камиларила гьезие гӀадамазул, гьезул гӀадамазеха». Гьанже гъов рухӀ бахъиялде лъугьараб мехалъ гъос малъухъе аскӀовеги ун, гъосул хъатиниб квер лъунила гьас, гъос квер бигьа гьабун биччан танила. Ва цинги ла илагьа иллаллагь абураб калима абун гурого, гъосул рухӀги бахъичӀила. Гьале гъодинаб гьиммат, гъодинаб кӀвар букӀана гъозул, щайгурелъул гъоб батӀияб жо гъолъ жубараб мехалъ, батӀияб ниятазе гӀололъун цо жо гьабураб мехалъ, Аллагьасе гӀололъун гьечӀого, гъолъ нилъер гьабунарщинаб гӀамал хвезабула. Гьелъ Аллагьас тавфикъ гьабеги, гьаб какде рачӀинги, дарсиде рачӀинги, сундулъго гӀамалалъулъ ният бацӀцӀад гьабизе. Цинги нилъ загӀипал чагӀи руго, гьаб ният бацӀцӀад гьечӀого ккола чанги-чанги нухалъ, хадуб кантӀула гъолде, кантӀараб мехалъ истигъфар, тавбуги гьабизе тавфикъ гьабеги Аллагьас. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.